тэрээһин кыттыылаахтарыгар бу ити кинигэм биһирэмигэр сэҥээрэн кэлбиккитигэр махталбын биллэрэбин. Уонна наһаа долгуйабын. Куорат курдук сиртэн буола Гаврил Гаврильевич уонна Анатолий Игнатьевич кэлэн олороллоро өссө долгутуулаах. Мин бу ити кинигэни суруйарбар бастаан Сугулаах туһунан икки тыһыынча сыллаахха Егор Дмитриевич Андросов бу хаартысканы көрдөрө-көрдөрө этэр этэ. Манна биһи дьоннорбут Таатталар элбэхтэр. Уонтан тахха 14 киһи туххас буолуохтаах этэ диэн бэйэтэ да чуолкайдык быһаарбакка мунаанар. Ону 1994 сыллаахха Амма тилэйэн сааскы кэмин бастакы варианы хаттаан бэчээттэнэн тахсыбыта уонна кинилэртэн бэрт аҕыйах докумуону буламмыт дьэ сүдьэттээн биэрдим инньэ тугу үлэлээбитэ барыта архыып докумуонунан бигэргэтилиннэ. Бу Изабелла Александровна өҥөтүнэн, кини үтүөтүнэн, кини үбүлээн аҕыйах да экземпляр тахсыбытыгар киниэхэ улахан махталбын тиэрдэбин. Кылгастык ити курдук кэпсээтэххэ. Биһи Тааттабыт сирэ дьиэтигэр хаалбыта баара буола 300 киилэтэ да. Аата чуолкайданан киирбитэ ол алдьархайдаах улахан икки тоннаах кинигэ буолан тахсыбыта. Бу биһи Таатта дьуосан мустубут ыалдьыттарбыт, биһиги кэскиллэрбит оҕолорбут. Эйигин бу 1912 сыл Суллааҥҥа Таатталар уонна Георгий Федорович диэн кинигэлэр биһирэмнэринэн Таатта норуот айымньытын дьиэтин коллективын аатыттан Таатта улууһун культура эйгэтин үлэһиттэрин уонна ветераннарын ааттарыттан Аттатуллаах Галина Филимоновнаны ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин көҕүлээн. Настя кэлбит дьон кыттыылаахтара. Эһигини бу бүгүҥҥү дьоро күнүнэн Дьиэтигис Синник Дьохсоҕон нэһилиэгин дьаһалтатыттан уонна ветераннар ветераннар ааттарыттан итиитик истиҥник аҕалларбын көҥүлээн. Оттон Маргарита Ивановна уонна Гаврил Гаврильевич этилэр бу 2019 сыллаахха 110 сыл анараа өттүгэр буолбут сыллаах туһунан уонна Сиипсэп Георгий Федорович туох киһитин республика салайааччыларын кытта тэбис тэҥҥэ үлэлээбитин-хамнаабытын туһунан наһаа үчүгэй эттилэр. Дьаалаба по присвоению звания почетный гражданин муниципального образования Росогонский наследие Татинской Лучшей Республики. На основании решения Наследного совета депутатов муниципальное образование Росогонский наследие номер 19 от 6 сентября 2022 года распоряжаюсь. Во-первых, вручить Кузьминой Елене Филимоновне нагрудной знак «Почетный гражданин сельского поселения Жаксылонский наслед» и удостоверение почетного гражданина. Контроль за исполнением настоящего распоряжения оставляет глава Жаксылонского наследия Захаров. Уоннаттан Таатта нэһилиэгин дьаһалтатын аатыттан, бэтэрээннэр эбиэттэрин аатыттан эн бу икки улахан кинигэни таһаарбыккынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Онон эн өссө даҕаны олорон хаалбакка бэйэн кыаххынан һин биир үлэлиэн дии саныыбын. Онон инникитин өссө даҕаны ай-тут, ыалдьыма, үчүгэйдик дьоруойдуу Кини былаана 188 нүөмэринэн Елена Кимовна кызнаадылар. Бэйэтэ манна уһуннук үлэлээбитэ, хирурдаабыта. Онон 109 нүөмэрдээх Книга почета книга почета диэн туох название свидетельствоны туттарарбытын көҥүллээ. Биир дойдулаахтарым үтүө күнүнэн буоллун. Оннуттан быйыл төрөөбүт дойдулаах Таатта иһигэр алҕас кэлэммин ытыктыыр киһим Елена Филипповна кинигэтин сүрэхтэниитигэр түбэспитим сүрдээх үчүгэй. Оннуттан мустан биһи дойдубутугар Тааттаҕа маннык дьоһун суолталаах уонна үчүгэй тэрээһиннэр утум-ситим буолан иһэллэрин сороҕор бэйэм көрбүт истэбин. Онон биир оннук тэрээһиҥҥэ түбэспиппинэн сүрдээх диэн үөрэбин. Бу эдьиийим тэҥэ киһи кинигэлэри күрэхтиилэри алҕас алҕас күүрбэ экземпляр курдук миэхэ биир тиксэн турар. Бэҕэһээ бу Изабелла Александровна бэлэхтээбит Оттон Арыйан диэн көрүтэлээтим уонна биир түгэни бэлиэтии көрдүм. Ити Сугулааҥҥа Өймөкөөн, Байаҕантай, Боотурускай, Бороҕон, Амма туох улуустарыттан делегаттар кэлбиттэр, ону Бүлүүттэн. Ону ити көрөн бараммын ыраах гына түстүм. Сокольников Проконистович ыыра көстөр диэбит. Үлэтинэн ити улуустар барытын кэлийбитэ тааһы олоҕу киһи били дьону билэрин хайаан бу дьоннон диэн кини этии киллэрэн бутаҕын араас дьаһайбыты буолу диэн Кинигэтин быыһын көрдөххө улаатар кэннигэр була туох архивный справкалара туохтара барыта үчүгэйдик ыйыллан сылдьаллар эбиттэн билиэтэн көрдүм. Ити курдук Мин бэйэм фильмамна махтал таатахпы тааттаҕа бардыгар барыбытыгар таатталарга сыаналаах тохтуулар материал. Биһиги бүгүн эйиэхэ сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэбит, хоолдьуктаах бэйэбит хоҥкуйабыт уонна барбыт аатыттан эйиэхэ лицей бу оҕолорун, учууталларын аатыттан сибэкки дьөрбөтүн үүнэбит.